chembondo besinga bicha ma ni ture ya kenyoro ya sarambi kero mubaga osensi na mayero nabo kabono man nanyora amangana akora kanya amakong umuibi na ba tutubutuku akasambwa asokuiba kigwaya negitoke ekimito kye mesiniwa chave kyatubekera bona baibi abo babe bagutusumbua ndirukurara ebagucha butuku nembure gutuna ndo otore isiku kigwaya ba tagoire emetete ne bono tokumete na abantu abatusumbuira bono mundu na babwatete urusense naba abantu bamumyo bakamubwata karne kitoke yani kimite kirende kiestima nekigwaya bono aba abantu bamusanze tabutuku abagiye na kile serikali bono yamwire abakerori abantu abamutete abanyakenyoro bari bakorende iskumeye ngo saba serikali nere etobwatesi abantu ababuse tobaikere bonse egere tobare no murenge no mwesimi bo nakorete gasingi ya tubekera nebinyoro bine mbiri bitaranyora bono era akumitinga abaje kubeka nande baje koira igo serikali tiyetobwatesi anje ngo kwa na kuri ko sense code ngo tebasa mangana twabukana mambi twanyora no mumuroya mwachi tekwe chikepo ne chitoke ntiabandi kurwenyasi akamnya ketigwa kabwatwa muisa ko tukosamba osamba serikali ende ya mwiri mtu atata ya serikali keto bwatesi to sirio boibio nanje go ke banisinde mu maranga inje imiji 10 ikinyori yiti ya salikire abai batu uniji sistema bakwere paka tokeni bairi bonzipi paka maji tobekeire tumonaki ngitoka maja go tobekeru ngito tokonyo ande ba toura nabaranyora mu mungwano yo okoguchimyo mocho koro matwere muna sambire mungwano yo gabwatwa nestima geibete chigwaya kerabwatwa ne mita fox ne mita nyene abaenda bakanyomba abanyora mu mungwano nabwate bintu byestima kero bamurusyo tugumaga samberu ga mubaga omonyero wona sensi bono twari batebaiga oboibiti gabangwana batige bakore gasi abo yo nomokia onyigo chiko ikeru nende manene stimo chiko rine go twa ore destima baka bono tore gesunde mu mwesimi wa chafeti atorete tomorero beiga aye kya onkeyo ore nguru yao no risingi chawo ikomi lakini chibe chamana nje nare batana naki tige serikali to basi naende abari batiga ruchungusie bwati bukabisa na barubo bwatu baikibwa echere ya maikodero imeri nde bache kwera sana naki bakodro boibio bu because ndoikorara monyerero ga sensi kwati ndoikora wachanyo iri bakachierire chinara inare gukwana tige serikali tubwatsi nabagambi bamonyana sense wote batubwatsi so that abayibanyare obibanyare goti kuna liyo tokorara nyomba no bole mu mbuja mono Wajib kurang enak ya.